Ond nawr te, mae yna wobre newydd sbon yn cael ei lansio eleni, gwobre gwirfoddoli. Cyfle i dynnu sylw at y gwaith gwych mae gwirfoddolwyr o bob math yn gwneud yn cymdeithas ni. Mae fori yn ddiwrnod pwysig iawn os i chi am enwebu rhywun. Ac mae Elen Notley yma i sôn mwy, neis dy weld unwaith eto. A ti? Neu ti sôn tipyn am y gwobre yma nawr te, maen nhw'n newydd sbon yn dyn nhw? Felly cyntaf erioed yw'r gwobrau, felly maen nhw'n digwydd yn mis Tachwedd, ond mae'r deadline y fori am 5 o gloch y Prynhawn, felly os ti eisiau enwebu cyn fori, mae angen. Lansiwyd y cyfan yn yr Eisteddfod? Do, felly gwobrau newydd yw am elusennau, cwmnïau DLO, gwirfoddolwyr, trustees, felly mae yna 9 categori yn gyfan gwbl a ti'n gallu enwebu am un o'r pob 9 categori. A mae'n gyfnod sy'n mor bwysig i'r elusennau yma yng Nghymru. Mwy nag eriod, mae'n siŵr, ynddo? Mae'n amser ansicr nawr da Brexit, felly nawr mwy na byth ni angen elusennau a gwirfoddolwyr. Mae rhyw 3 o bobl yn Cymru yn gwirfoddoli a mae hwnna'n rhif anhygoel. Ond mae jyst angen annog mwy o pobl i gwirfoddoli hefyd. Mae gwobre yma yn wych wrth gwrs, achos mae gwirfoddoli yn golygu bod chi'n gwneud rhywbeth yn eich amser eich hunan heb dal. Mae'n neis cydnabod hynny'n dyw e? Na fe, felly o elusennau mawr fel Macmillan lawr i os ti'n helpu mas da eglwys lleol neu yn y cymuned, felly mae pob fath o gwirfoddoli i sôn amdano. A gan amla, mae'r bobl yma sydd yn rhoi amser am ddim ag ati. Dyn nhw'n bobl sydd eisiau ffys, achos maen nhw'n gwneud e'n dawel fach ac yn bradach am ddim. Ond beth sy'n bwysig yw, i ni sy'n gweld pobl eraill sy'n rhoi amser fel hyn, ynddo? Bod ni'n mynd ati i enwebu nhw a bod nhw'n cael fori fel maen nhw'n heiddi. Yn union, felly os ti efo ffrind neu aelod y teulu sy'n rhoi amser i pwrpas dda, mae werth enwebu nawr. Felly, pa fath o wobre fydd na? Pa fath o bobl? Ti wedi gweud ar gyfer elusennau neu falle mediadau di-dal. Unigolion hefyd, ie? Unigolion, felly gwirfoddolwyr a wedyn gwirfoddolwyr ifanc, tîmau gwirfoddolwyr a trustees hefyd. A mae'n bwysig dros Gymru gyfan, ynddo? Gymru cyfan. Felly bydd y gwobrau yn Nghaerdydd yn mis Tachwedd, ond gallu enwebu pob un o dros Cymru. Fel y ti'n gweud ar y dechrau, dyddiad cae y fori? Y fori, 5 o gloch y Prynhawn. Mae'r wefan wedi bod ar y sgrin gyda ni nawr, felly mae rhaid i bobl i hasti a ysgrifennu gogloi. Na fe. Ac ti'n ystod fan hyn, a beth sy'n wych yw, ti'n gwybod y stwff di fyd, achos y ti hefyd wedi codi cryn dipyn amser yn damser di ar gyfer amrywiaeth o elusennau. Felly fi wedi codi arian ar MHC a Noah's Ark a Latch am cancer yn plant. A so ti'n mynd i weid, ond fi'n mynd i ofyn, ti faint o ti wedi codi? Bron o bod 10,000 o bunnau. Waw, yn anhygoel. Felly ti'n heiddi gwobr dy hun. Wyt. Ond ni de, cyfle nawr ten i bobl i enwebu pobl sydd yn gwneud pethau da yn ddi-dal, yn dyfe? 5 o gloch fori? Ewch ati. Diolch yn fawr i ti, neis dy weld i to. Pobl dy'r cyfan,